الوغ اولا كيفاش جات هذه الفكره هذه باش غادي نحاولوا نديروا هذه لا سوليسيون غير باش ناكد عليها سي اون سوليسيون هيدرو الكوليك نون با ان جيل داكور سي اون سوليسيون نشرح شكون هو الفرق بيناتهم في الاول ديال فاش بدا الوباء ديال كورونا فيروس او ديبار كان مشكل ديال نتاع لي سوليسيون وديال لي جيل اللي ما بقاوش كيتباعوا كان المشكل وهو الناس كيجيو مازال كنا حنا في الكليه كان الناس الاساتذه كانوا كيسجلوا الدروس ديالهم كاين موظفين مازال كيجيو كان الطاقم الاداري كان ديما حاضر هنايا اللي كنا متواجدين ديما في الكليه وبقيت كنفكر كنشوف مساله ديال كيفاش غادي نديروا هاد لا سوليسيون لقيت سميتو واحد الاقتراح ديال لو ام اس نتاع المنظمه العالميه للصحه اللي كانت دايره فورمولاسيون اللي بامكاننا نستعملوها وكانت هي طلقاها غراتويتمون دونك يا با ما كانش فيها سميتو شي مقابل ولا بما ان احنا في مختبر ديال الكيمياء وكانوا عندي مواد موجوده من الماده الاساسيه هي ليتانول 96 دوغري اللي كان خاصني وهو سميتو الجليسيرول هو الماده اللي كانت خاصني في المختبر بما ان عندي سميتو لوكسيجيني دابا نوري لكم لوكسيجيني l'éthanol 96 degrés, le glycérol et l'eau distillée, on l'a fabriqué localement. D'accord? Donc, j'ai cette bien sûr, il y a des proportions qui sont bien définies. Alors, les proportions, comme je continue de faire toujours la solution. Donc, pour faire une solution de 10 litres, la solution hydroalcoolique, on a à peu près 8 litres, 8,33 litres d'éthanol. Pour le peroxyde, donc H2O de l'oxygéné, il nous faut à peu près un demi-litre, 0,417 exactement millilitres. Et puis pour le glycérol, on utilise 0,145 millilitres. Voilà, donc ça c'est une solution qu'on prépare. Donc à partir de 8 litres, d'accord, on peut faire 10 litres de solution. Donc on avait au départ 5 litres d'éthanol. Donc les 5 litres d'éthanol, localement. بالنسبه للاساتذه وهاد لي فلاكون هادو سو سون دي فلاكون اللي كنستعملوا حتى هما في اللابوراتوار دونك سو سون دي فلاكون دو ريكوبيراسيون دي برودوي دونك اون لي ا utilisés justement c'est essentiellement fabrication locale pour que justement on a utilisé les moyens qu'on a au laboratoire et donc on les a faites dans ces flacons là كانوا الاساتذه كيجيو باش يسجلوا الدروس ديالهم دونك كنعطيو لهم سميتو باش يغسلوا يديهم يعقموا يديهم يعقموا لا طابل فين كيخدموا المهم باش يكونوا حتى مرتاحين مورالمون كيقول المهم راه ما عندناش سميتو شي مشكل من هذا دونك جات من بعد دو بوشاور هاي الناس عرفوا بان درناهم اتصلوا بيا بعض الاخوان اخرين كاين من الجامعه كاين من كليات اخرين ديال هنا ديال نتاع في الجامعه تابعه لجامعه محمد الخامس اللي طلبوا لي سميتو باش نقاد لهم والى حد الان المهم ما كنخدموش بحال ليزين مي تقريبا هادو هما لي بيدون كنا يوتيليزي دونك كنا يوتيليزي 5 لتر دونك 10 لتر اي بي 20 litres on a utilisé en tout. Donc dans les 20 litres, on a quand même récupéré à peu près 20, 30, 40 ou 50 litres à peu près en tout, je pense qu'on a fabriqué, enfin pour l'ensemble de l'établissement. Et puis là, on est en train de se préparer. Donc, on se prépare pour la rentrée. Donc, la reprise, c'est pour bientôt. Donc, ça va faire justement, enfin, parce que là, on commence un petit peu à fatiguer d'être seul. Donc, c'est bien d'avoir du monde autour de nous. Donc, pour le mois de juillet, il va y avoir des étudiants, des élèves du baccalauréat qui vont venir passer. Donc, ça va drainer du monde. Il va y avoir des enseignants qui vont venir. Il va y avoir des administratifs qui vont venir. Donc, on va préparer d'autres solutions. On vient de commander, là, à l'instant, je viens de commander alors 10 bidons de 5 litres, soit 50 litres d'éthanol. La solution de glycérol, je peux vous la montrer. Je peux vous la montrer donc là. Donc, on a la solution, alors, le glycérol et puis l'eau oxygénée. Voilà. Donc, voilà, donc on a...
Voilà, donc ça, c'est la formulation totale. Donc la glycérine et puis l'eau oxygénée. Donc l'éthanol, donc on vient de le commander. Voilà, ça c'est la formule. Donc ça, c'est l'éthanol plus l'eau oxygénée. Alors l'eau oxygénée, on a ces 50%, donc c'est même beaucoup. On utilise uniquement 3%, d'accord? Donc on en a suffisamment. Et puis on a la glycérine, d'accord? Plus l'eau distillée. L'eau distillée, on la fabrique localement. Et puis donc on a, avec une solution comme ceci, on va faire à peu près déjà 10 litres. Donc par flacon, donc on va voir, par un flacon de 5, donc de 5-8 litres. Donc on a 10 litres de solution qui sera mise, alors pas dans des flacons comme ça, parce que bon, on va améliorer un petit peu. Parce que ces flacons-là, ce qui se passe, c'est qu'ils ne sont pas hermétiques. Donc il y a évaporation de la solution. Par contre, donc, on va utiliser cela. Et donc cela, c'est avec piston. Et ça permet justement d'économiser un peu le produit. Et c'est quelque chose qui se garde pendant longtemps. Donc ça, moi, ce flacon-là, c'est l'un des premiers qu'on a fait au début de l'épidémie. Et bon, enfin, je l'utilise tous les jours. Donc, et puis bon, enfin, j'en ai encore. Donc, c'est une formulation qui est reconnue à l'échelle de l'OMS, de l'Organisation mondiale de la santé. Elle est donnée, elle est décrite, et elle est valable. Pardon. Et donc quelque chose qui est très utilisé, d'accord, donc qui est très facile à faire. Je l'ai déjà dit auparavant, c'est une solution que n'importe quel chimiste qui a un peu de matériel, qui est dans un laboratoire, qui est équipé de matériel, peut justement le fabriquer sans problème. الطلبه ديالي هما داير دابا اللي غادي يقادوا لا سوليسيون الاخرى هما الطلبه. هذه المساله هذه جايه حتى هي مناش عندنا سميتو هنا في المختبر ديالنا تابع ليه واحد الماستر. دوك عندنا ان ماستر ديال المواد الطبيعيه نتاع لي سبستانس ناتورال. دوك سي ان master de contrôle qualité des médicaments et de produits de santé à base de produits naturels. Donc les talaba اللي كيجيو عندنا هنايا سواء طلبه ديال الاجازه ولا طلبه ديال الماستر ولا الدكاتره براسهم ملي كيدير واحد سميتو اكستراكسيون ديال واحد لا بلونت كيخرج منها الزيت ديالها ولا كيخرج منها ليكستري بار سوكسلي كنديرو سكون ابل اون فورمولاسيون. دونك اوبليجي طالب ملي كيسالي هذا الشيء الي اوبليجي باش يعطي واحد الفكره بحال الا هو باغي يبيع هذيك الزيت اش غيدير بها. دونك كاين اللي كيدير بها الصابون، كاين اللي كيدير بها دي سوليسيون جوستومون هيدروالكوليك، دي جيل هيدروالكوليك. الفكره جات حتى من عند الطلبه في ذاك الاول فاش كنا كنناقشوا. المهم حيت كنديروا سميتو دي سيمينار كل خميس، جات الفكره من عند الطلبه. المهم كنهضروا كيفاش غادي نديروا. دابا ما كاينش الجيل هيدروالكوليك، قال لي استاذ راك داك الشكل كنديروهم حنا عندنا في اللابو، علاش ما نديروا؟ قلت لهم انا نعطيكم لا فورمولاسيون او لي برودوي ايفون فيت سميتو لا فورمولاسيون. دونك بديناها بالطلبه ديالنا. ودايور من بعد الطلبه اللي غادي يخدموا فيهم سميتو هما اللي غادي يديروا سميتو لا فورمولاسيون ديالهم. الور كنا سميتو كان بعد الطلبه جيستومون اللي كانوا اقترحوا باش هاد لا سوليسيون نردوها ان بتي بو بارفيمي باش نزيدوا فيها دي زويل اسونسيال بما ان حنا كنديروا les extractions هنايا في اللابو. Donc on peut ajouter des huiles essentielles, on peut ajouter quelque chose pour parfumer justement la solution. Alors, on ne l'a pas fait tout simplement pourquoi? Parce qu'il y a des gens qui sont allergiques aux huiles essentielles. D'accord? Une huile essentielle, c'est une l'huile d'eucalyptus, l'huile de lavande, l'huile d'armoise, l'huile de thym. Donc c'est pas tout le monde qui est justement adepte ou qui peut justement sentir ces odeurs là. كاين الناس اللي غير كيشم شويه ديال نتاع الارموز ولا شويه ديال القرنفل ولا سميتو كيأثر عليه. دونك خلينا هذه المساله هذه ما كنزيدوش. اللي بغى يزيد في ديالو يزيد فيها. هذه باغ اكزومبل
فيها شويه ديال تاع ما ورد دونك ليكستري دو لو دو روز اي بي فيها quelques gouttes de clou de girofle. Voilà, bah c'est quelque chose qui donne une odeur tout simplement, donc sans plus. Alors, donc كنستعملوا l'eau distillée. Donc c'est alors l'eau distillée, عندنا سميتو هنايا un petit appareil donc bon enfin, il est un petit peu Voilà, c'est un appareil qui date déjà d'un certain temps parce que l'autre on vient de l'enlever. Donc ici, donc on a l'eau de robinet qui passe dans ce petit appareil là, d'accord? Et puis il y a une résistance qui va chauffer. Donc l'eau qu'on va récupérer, c'est une eau qui s'est évaporée. Les دازت اللي تبخرات ومن بعد كتجي بحال قبيله اللي وريت لكم في هذاك اليد كتهبط كدوز في واحد ريفريجيرون وكترجع الحاله ديالها الطبيعيه اللي هي الماء. الور شنو الفرق بين الاول والجوج؟ الفرق بيناتهم هو ملي كتبخر ما كتديش مع هذوك ان سيرتان نومبر دورغانيزم واحد المواد اللي كيكون في الماء اللي كيجيو من الروبيني كيتفرقوا وكيهبط ذاك الماء نقي ما فيه حتى حاجه. دوك هو اللي كنستعملوا حنايا باش غادي نديروا سميتو. الور دابا بالنسبه لنا في الدخول اللي جاي ان شاء الله غادي نوجدوا واحد العدد واحد الكميه اللي كبيره بالنسبه للكليه. ما غاديش نقول لك بان نقدروا نديروا سميتو على صعيد الجامعه حيت كتطلب واحد العدد ديال كميه كبيره من الليتانول، كتطلب سميتو واحد المواد اللي واخا مواد عاديه سهله ولكن غادي يخص الوقت باش يتدار. دونك هادشي كله سميتو دوك اللي غادي نديرو حنا وهو بالنسبه للكليه كليه العلوم ان شاء الله غادي نوجدوا قبل ما يكونوا الناس حاضرين هنايا غادي تكون لا سوليسيون هيدروالكوليك كي تبقى بريت بور. ما تنساوش تكليكاو على الاشتراك على قناه الصحيفه 24 وكيف ما تنساوش زورونا عبر مواقع التواصل الاجتماعي.